Mae'r Undeb Athletau yn gartref i 68 o glybiau chwaraeon, gyda 5,500 o fyfwyr yn cymryd rhan. Mae clybiau hyn yn cynnig dewis enfawr y chwaraeon unigol a thîm, chwaraeon awyr agored, chwaraeon dŵr, crefftau ymladd a llaw a mwy. Mae gan chwaraeon rôl enfawr ym mywyd myfywyr ac mae dewis iang o glybiau yn rhoi gyfle i bawb gymryd rhan mwyn rhywbeth os hoffent. Y cathbwynt y calendar chwaraeon yw gem Varsity Cymru sy'n tyfu o hyd. Varsity Cymru yw digwyddiad chwaraeon myfywyr mwyaf yng Nghymru ac mae'n digwydd bob Gwanwyn ble mae Prifysgol Caerdydd yn cystadlu yn erbyn Prifysgol Abertawe. Mae mwy na 40 o ddigwyddiadau i gystadlu yn ddynt ac i fynd i'r gwylio. Yn 2022, enillodd Caerdydd y darian Varsity gan sgorio 29 pwynt i 15 ac yn 2023 rydym am wneud yr un peth eto. P'un a ydych chi'n cystadlu neu os ydych yno i gefnogi ffrind, mae angen eich cefnogaeth arnom. I ddarganfod mwy, dwy'ch i feriau Freshers yn yr Undeb myfywyr yn ystod pythefnos Freshers. Ond paidiwch â phoeni os nad ych chi'n gallu mynd o eich cardiffstudents.com i gael mwy o wybodaeth. Os na allwch chi ffeindio unrhyw beth sydd o ddiddoreb i chi, beth am sefydlu cymdeithas neu glwb chwaraeon eich hunain. Gallwch unrhyw i wneud hyn, y cyffan sydd ei angen yw 20 aelod.